Border, sima arini gimin. Ia sima arini gimin gulmal ong·oara an·ching iako maidake namakronga. A·king bolgnini gita sima ari maiba ka·e gulmal ong·ode, maiko daka? Okama dolgniko, okamani ja·mano, a·kingni sima ari chengoni dip songgiminrangko niamanija. Uko nian baksana map-ko niamanija. Ia map-a basako salgipa map? Uni gimin ia Meghalayako aro Assamko, Assamoniko Meghalayako gital state on·ani ja·mano ia sima ariko salna nanga. Ino salmitingo ong·gija salanaha Meghalayara ra·chakjaemina ia border-na kajia ong·e Assamara a·kangdraenga, an·ching Meghalayara nongide ong·ja, iade a·king gurini ning·oha, Sixth Schedule area-ha. Ia Sixth Schedule area-o gakgipade Meghalayani a·kangenga. Uni gimin angni government dongmitingo anga gimik map-rangko am·jok, chengo British-ni chasongo 1876-oni a·bachenggiparang donga notification. 1911, 1912, ia gimik notification lekkarangko, map-rangko, dolilrangko am·aha, chimongaha, chimongani ja·mano ia dongimin map-rangko mesoke, ia map donga, 1911, 1912-o salgipa map donga. Ia map-ko nirimbo ine Assamna on·jok. Ia map-an sakki inemna. Ia map-kode gital salna man·ja. Salgitikna man·ja. Nong da·alo a·kingtangni maiba ka·e sima ari, ia a·king sambao donggipaming simana arina kajia ong·ode map-ko nigenba. Ia map-ko nong salgitikna man·gen ne. Chengo salgiminha, record, notification on·gipaha. Uni gimin ripengrang, ia indake on·mangiminko da·ode Assamna on·atjokna da·iso anga aganaba. Naksi skie donemna Assamde rang aro dokai. Ma·sik ong·ahonba da·ode, ma·na anga iako aganonga. Uni giminsa da·alo, indita ia songo donggipa manderang jegalenga, iade Meghalaya gakgipa maina Assamchi on·atenga inemna. Da·ode, baitaba songkode A·chik song songko bake on·atna gita daksangjok. Map dongjama? Dongana. Ikoa Doctor Mukulni salgipaniha aganana. 1911-ode Doctor Mukulde atchikujane? 1911-ode Meghalayaba atchikuja, Assamba atchikuja, Indiaba dakgite ong·kuja. Ino salgipa map-ha. Ia map-ni sakki. Indita ia songo donggipa manderang jegalenga, iade Meghalaya gakgipa maina Assamchi on·atenga inemna. Da·ode, baitaba songkode A·chik song songko bake on·atna gita daksangjok. Map dongjama? Dongana. Ikoa Doctor Mukulni salgipaniha aganana. 1911-ode Doctor Mukulde atchikujane? 1911-ode Meghalayaba atchikuja, Assamba atchikuja, Indiaba dakgite ong·kuja. Ino salgipa map-ha. Ia map-ni sakki. An·ching a·king gurini map-rangko nirim, basako salgipa map. Chengo British-ni chasongo salgipa ong·ja mairang map-rangara. Da·o gital salgitiko kajia ong·ama ong·ja nirim. Uni gimin, iasa kattade. Iasa kattade. Ia map-ko nina changjama? Changa, maina indakode dakonga. Naksi skie Assam am·etako on·ataronga. Indake dakangkugen.